Drugs baniya khlainai Mithun Das ni thani drugs painani thangwi amchaini lukurokni yago romwi narakjakha khorokbrwi drugs chanai siklarok. Butok khlaimani yagulo paithago police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Patimung Teliamura thanani Mungia kami amchaio. মানে তোরা দুজন চিনস, এখানে না করছো? একটা নাই। Teliamurani Mungia kami amchaio drugs baniya khlainai Mithun Das ni jalao borokni amchaini kwmakha tongkwchangni tongkhor. Police bono drugs phalnani sai manphano bini sakao naharya mungsa saktharmung. Oboni bagwi paithago police ni sakao poito khlaimani yakarwi drugs painai tei drugs chanai siklarokno romnani bagwi laharo ongkhorkha amchaini lukurok. Koktisalo Mungia kami amchaini drugs baniya khlainai Mithun Das ni thani drugs painani thangwi amchaini lukurokni yago romwi narakjakha khorokbrwi drugs chanai siklarok. Butok khlaimani yagulo paithago police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Romjaknairok wngkha Dipok Biswas, Dipankar, Alok tei Aman. Borokni yago manjakha brown sugar kotra tei drugs naharmani injection syringe rok. তারা আইছে হঠাৎ করে, আইসে পরে এলাকাবাসী দৌড়াইয়া গেছে, গিয়ে সেটা ওই করছে। শুনছি তারা বলে ড্রাগস খা, ড্রাগস কিনতে আইছে কেন? তার কাছে পাইছেন নি? হ্যাঁ, পাইছি। এই এলাকা থেকে এরকম ড্রাগসেরও কি চলতেছে? হ্যাঁ, প্রচুর। এই ড্রাগসের লেগেই তো এখন তোমার বাড়ি ঘরের ভিতরে চুরি, মানুষের বাড়ি থাকতে পারে না, যে কোনো জিনিস রাখলে, বাইরে রাখলে চুরি হয়ে যাচ্ছে গা। এই ড্রাগস পার্টি তো সব কিছুই করতেছে। এই এলাকাতে ড্রাগস বিক্রি করে এরকম আছে নি লোক? হ্যাঁ, মনে থাকতে পারে, নাইলে তারা কে লেগে কয়ে আছে বলে কি তাই? কতজন তারা আজকে আটক করছেন? তিনজন। তার কাছে কি কি পাওয়া গেছে? একটা মনে হয় সিরিঞ্জ আর কোটা পাওয়া গেছে কয়েকটা। নাম টাম কিছু জানা গেছে না? এটা ঠিক আমি কইতে পারলাম না। তো এই এলাকাতে এরকম ড্রাগসের পুলিশ প্রশাসন কিরকম পদক্ষেপ গ্রহণ করেনি? হ্যাঁ, এখন তো আইলো প্রশাসন, এসে তারা ইয়া করলো, দেখা যাক অনেক কি করে আইন। কতদিন ধরে এই এলাকাতে এরকম ড্রাগসের ইয়ে চলতেছে? অনেক দিন, অনেক দিন হয়ে গেছে। কোন জায়গা এটা? এটা মাইগঙ্গা। এখন আপনারা এলাকাবাসী কি চাইতেছেন? প্রশাসন এটার ইয়ে নেক। পদক্ষেপ। পদক্ষেপ নেক। এটি আমি আনছি না, এটি হ্যাঁ আনছে। কোথায় আনছে? হ্যাঁ। কোথায় আনছে? হ্যাঁ, ওইদিকে ইয়াতে আনছে। কিনে আনছে? কত করে কিনে আনছে? এই 150 টাকা। 150 টাকা করে। তুমি না বলে আনছো না, তাহলে তুমি জানো কেমনে দাম? দাম এটি কত করে জানি আর কি। আর তুমি খাও? হ্যাঁ? আমি আগে খাইতাম, ওখানে খাই না। খাও না? ওখানে ট্রিটমেন্ট চলতেছে। নাম কিতা? দীপক বিশ্বাস। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি কমল। কতদিন আগে খাইতা? তো আজকে 3-4 মাস ধরে আমার এই ট্রিটমেন্ট চলতেছে। এটি কিতা এটি? এটি ব্রাউন সুগার। কিতা দিয়া নো ইঞ্জেকশন? হ্যাঁ? না, না। ইঞ্জেকশন হইলে তো আমার কাছে দেন, এর কাছে, এর হাতের মধ্যে কেমনে ইয়ে আছে। ইয়ানো কার থেকে কিনছে এটি? হ্যাঁ? কার থেকে কিনছে? হ্যাঁ, ওই যে, ওই ইয়ানো, এই মিটু যে মিটু। মিটু? হ্যাঁ। মিটু কিতা? মিটু কিতা করে তোমার? কিতা করে? ড্রাগস বেচে? অহ। মানে তোরা দুজন চিনস, এখানে না করছো? Mithun Das ni yago drugs painairokno police romwi twlangphano Teliamura Mungia kami amchaini drugs baniya khlainai bokhorok Mithun Das no romnani bagwi Teliamura police ni mungsa saktharmung eba chaitokmung kwrwi wngmani patimungo kha dujak laikha amchaini joto lukurok. Abo tei sanani kok kwrwi. মানে তোরা দুজন চিনস, এখানে না করছো? Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorbo 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk.